Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy ama magbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat ken solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Manipod iti orihinal a panang isurat ken nasariwawag a panunot ni Fernando Obado. Ken iti panang itultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, ken adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, ken Lady L Channel. Naimbag nga orasyo amen, nga awan labas na papagayam, kadrama, kabianong-bianong, kan kalafing-lafing. Hala, intay nga rudain, o kagain ti surat, naggapaw iti pagayam, akayat na ti pailingay di tinagan Lebron iti probinsya ti Cagayan. Kastoy man ti surat ni Lebron, ken ka Mang Bianong, ilingid naklakuman di tinagan Lebron, ngem saan ka bumabasketball, mahilig ak lang agbuya iti basketball, ket paborito unay ni Lebron James basketball player, iso aday tate napilik anagan. Nakapagsurat akmat kaya't kuman amang ganti kapanunutam, kalpasan na maiwarsay to'y parikot ko dita programam. Kastoy man nga raw ti Rogina Mang Bianong. Nagpintas mo ti istorya ti libro nga impabulod mo, Lebron? Naglaing ti author na. Kan unpredictable dagiti pasamak. Nagpintas ko na, ngem san mun samo ta binasa. Nabasa ko ti synopsis na, kat, magusto ka talaga. Awan, napinta sa talagat istorya na dahita. Na Emma ti babae abida, saan apapansin. Ha? Iso respetwen mo ti bida abaro, ta amuna respetwen nga umuna ti bagina. Sana kas kadagiti daduma dita, nga isuda pa yun ti umarog. Makapa-turn off ti kasta. At da ka di paspasagidam, Lebron? Mapasagidan ate, mapasagidan. Amu tayo mo't ti bagi tayo. Che! Dua talang mo't kagsangsango dito salasyo. Kaya't asaunday ta paspasagidan nak. Kunamlan asino kamutan. Bumurod aklang mo't iti librom, nagadon timbagam. Ha? Kukam lang day ta librom. Ni. Pingimpurak mo kanyak ti libro ngay. Sinipaw mo kuman Agyaman naglangin iti panang padanon mo kanyak dito balayo. Don't worry, last day tuwin nga isasarag ko dito balayo. Che! Permiti soron ni Pia kang ka, Lebron. Nay, apayaya, awan mo ti madingay nararamid ko iti dadya babae. Basta masursuron unay kang ka. Bay, ama masuron Basta awan ti madingay naramid ko kan ko ana. Isumot ti kanawin ko may ti balay. Manaktak pa'y kay dinudaduma, ta nagado ti bagbaga na asan mo't nga importante. Idinto ta nagado pa'y ti ubra at kuma. Kundi bolo di ti libro, kalpasan na, isupay ti makaungat no adda maibagak adi na magustuhan. Nagsuplado ka mga minunay parikaw eh. Di ka lang makadlaw matan no kanayon nga umay dito'y balayaw, kalpasan na
agis istorya iti kumpormay tapno agsarsarita kayo itinapaot. Jak nga rod kaya tikas dyang style na. Ay saus, may salayang ti kayat asawan day jay parikoy. Agparparipirip kang ka. Kursunada na kasiguro ni Pia. Dayta nga rod ti kagurgurak. Iso agimura mo't iti na ibagak. Jak ngamin kahit atalaga ti ampang nga babae. Nilibron mo't. Agparparipirip laan ampangan. Jak nga rod kaya ti kasta akita ti babae. Kahit ko na imma, saan nga ampang agbirbiro kiti asawa? Nagalas. Anak ko, napili kang samot unay iti babae. Ang mga notin nagnanto day takot mabakan ka. Adayo, ama pasamak day tatang. Ubingak pailang mo, ititawan ko atar titaw. Nagpaspas nga aglabas ti panawon, anak ko. Nagbiitan na lumakay kan bumakot ti tao ita panawan. Ay na, jak la masikuran tatang. Apingimin na masikuran kayo aya. Madanagan lang mo tata di ka pulos ng nobnobya, anak ko. Kasla woman hater ka. Tamasoron ka no at babae nga umas asidagkan ka. Saan mo tatang? Kagurak lang dagiti ampang. Awan mapilig diti lugar tayo balasang tatang. Iso na sayat lang ti kunayo mabaakan. Ngayon ti mga sawak ba iti jak kap nagan. Jak lagi di kayo tagbabawi ti udi na tatang. Nalakaya mo ti agkuma-kuma di ta. Anya day ta akuma-kuma? Jay kuma ti babawi tatang. Kuma, jak pa'y nga sa asawa. Kuma, imuna day ta ababae anam amok. Kuma, baro ak pa'y laeng. Tapno asawak di balasang akap-kap nagak. Kung kunada na kwa, no saan dagaya mga kap-kap nagang tinasawa ta. Ay, basta. Jak laki di kaya ti agkantanto iti. Bakit ngayon ka lang, tatang? Agsakduak man iti isibog ko kadagiti mulak diti parangan. Kakaasi damot na gumawagawawa iti danom. Na malaylaylaydan iti kinapudot ti panawan. Che, Ha? Nagkaroon ni Pia? Che, kunanakit din nalimabas? Libraw. Kasla masursurun mo't ni Pia alimabas ang nakakita kan ka. Ay, jak man na mo iti day babae tatang. Kaslada pa karwan na. Ay sos, narigat akabalay ti kasta kita ti babae tatang. At dan samot mati nga inaramid mo anak kaw, iso akasla gumurgurakan ka. Anya kumangit ti mading inaramid ko tatang. Awan tupay. Jakbot kasarsarita no dinak kasarita. Iso mutlagayam Di mo mutgayam kasarsarita no di nakakasarita. Talaga ang masoron ano kasta anak kaw. Makaamo ay tibiyag na. Iso ti marigatan no gurguranak. Idinto taon mo't basol ko kan na tatang. Agda siguro balbala na iso akas jay. Anya, tila ibagbagam. Talaga mo gurguranak ng awang gap-gapo na. Anya nga iti kahit asawan day ta. Aramid lang ti bala day ta tatang. Mala, ustaw. Ang mga nadamakang iti ibagbagam kat idanon da kan na. Sige nga ro tatang. Tayo nag-agsak doon iti pagsibog ko kadagiti mulak. Naimbag pa dagiti mulak at pa kay ranodak. Saan akas kadagiti tattao bulan-bulanan. Kastaak mang biyanong napili akiti balasang. Isu ahusto ti kunati amak jakpulos na padasan ti ng nobya. Ta nalakakla ma-turn off no adda makitak jak magustuhan. Adumot ti babalasang dito'y lugar may ngem awan at talaga ti pumasa kanyak mang biyanong tano maamuak ti background ti pamilya nagtao danda
Ket adda jak magustuhan, maupayak la adagaws. Kas itay na minsan, Kunakman no kursunadam ni Angel at taga barangay Daligan. Nagpindas da yay. kursunadak kumangan, Nay, apay ay? turn off, pare koy. Ha? Apay aya? Adda ka di mo nagustuhan ngay naramid na? Iso ako nam at turn off? Awan mati matingay naramid na. Timayab jay rumusing kumaariknak. Idi nakitak di kabsat na apandag. Anya? Wan, pare koy. Nagpintas ti height ni Angel. Ngam pandag jay kabsat na. Anya ngay kumati parikot iti dayta pare kaoy. Saan mo't ani Angel ti pandag? Ay. No, pandag jay kabsat na. Mabaling nga adda pulida apandag. Jak laki di kayat ti madan iti anak apandag. No ni Angel ti magagasat ko, Waldo. Kayat ko, natatayag mo ta. No, mabalbalin kat, jay pang basketball player pa'y. Kaskin ni LeBron James. Iso turn off talaga. Ay, kung naklaki din no nasara ka mong tiag bali na kapisi ti pukusam. Ngam, turn off man gaya man. Si kaman ti mangisuro iti gayem mawal daw. Bareng sardengan nanti kinapili na. Naga daw, tinyam amukun ken kuana palasang tata. Ang naglakamot ang ma-turn off. Basit la makita na turn off adagaws. Anya nga taya ta aramidag. Tabaliwan nanti kasdi nga aramid na. Panagkunak tata, awanan ti maramidan nyo iti dayta. No kayat ni Lebron ti agbalew, isumit lang ti mang baliw iti bagbagina. Diyak amon imalalaan na iti kasdi a kinapili na. Baka kitaan ko mga iti perpekto a babae kat awan mo ti perpekto a tao. Problema nanday ta, tata. Nariga mat no pakibiyangak ni Lebron. Ang mga no kunaan na aman nakibiyangak agayam. Makik-autak tuki din agayam na. Pare ka, oy. Agkasarje kasinsin ko di ka bangi-bangay. Awiseng ka man. Bareng numasabat mo na ti babae hasap-sapulam. Unay day tanta, isapsapol mo lat tama, pare koy. Wala, dahi tala ti maitulong ko kun ka. Ti masara ka maun ti agbalain akapungan mo. Ay sos, sa anak mo niya ganat, Waldo? Dumting tulat na day ta, nga oray jak sa pulain. Basta, sumurot kanto pare ka, oy. Bareng adda balasang amam-amom ijay a perfecta o parageng ka. Maragsa ka na ka, makamamukan ka, Sina. Kasta akmat, Lebron. Jackline pagarop, makamamuak iti na Emma, kan napintas dito'y kasaran. Jak agbabawi asin murot iti awis ti gayam ko. Tanamamu ka. Taga dito'y kakadi, ading? Uwan manong. Di makalaki di syudad, ngam na yanakak ditoy. Kat ditoy akmatan ang nakasapol iti trabaho. Kastagayam. Mabalin ka diti sumarong ka rin balayo, Sina? Ha? Kaya't kami na maamunay. Isa sapay ako ba? Taadda pa na kay karik, mangsarong karkan ka, Sina? Kunak no na umakan nga umayag pasyab dito'y balay mi. Tanasurukan at talo abulan asar sarungkaran nak, Lebron. Awan to ti pan nakaumak, Sina. Napintasan ti bigat ko, tunggal mariinga kitagsapa. Ngam, pumimpintas pa ital daw ko, no makikita ka.
Oo na yan, day pa ng pasablog mo kanya. Ni, sana pa nang pasablog dayta. Pudno ti bagbagak. Ay ayatan ka ulay, Sina. Sapay ko mata, masupapakan tumat ti ayat nga idardarirag ko kan ka. Lebron, Oray manupay abulan kan tawon ti orayak. Basta maayat na klakit di. Agorayak, Sina. agyaman nak iti anus mo, Lebron. Ay ayatan ka man. Ha? Agbaso? Aklo naman ti panagayat ko? Nangag mo matiimbagak, saan ka di? Agyaman Sina. Pinaragsak na kiti kastaunay. Agkalay sa tangaro din. Anya? Nagaliston? Saan ka napaluspusan? Ibaga kinitatang ko, tagdumaanon kami. Oh, agpaiso pare ka. Nubya mo ni Siena? Uwan pare koy. Kalpasan ti panang sarsarong karkukan ko na iti mano abulan. Inaklunan ti panagayat ko. Ikasar ko pa yun Wow! Finally! Nasarakan mo't lang yung tibabaya para kang kapare ka, oy. Congrats! Ni Siena lagayam ti perfect woman para kang ka. Uwan pare koy. Jack paluspusan ni Sina. Ikasar ko na dagos. Tapno saan na makapaluspos. Kasla at maitay tayok. Iti nalao sa ragsak kaw. Iti panangaklaw ni Sina. Iti panagayat kaw mangbianaw. Kas jay gayam. Tirik na no. Ibagamot ay ayatan nga ay ayatan na kamay. First time nga main in history, nakanobya ak mangbianaw, tani Sina at alagate, perfect woman para kanyak. Kinasaritak nga raw dadagos ti amak, para ite idadanon may. Kate. Kunaklakit din numabaakan kan anak kau. Ti kunayo lang tatang. Adon tinaisagmak iti maling akala. Wan nga rod anak kau. Maling akala at talaga. Kasano nga tatang? Danunan tayo ni Sina. Wan anak kau. Basta mangisagana talag iti mabalin nga isabong ta. Ta sigurado nga agkid daw dagiti dadakkel na iti sabaw. Awanan dagiti dadakkel na tatang. Ulilan adimang. Kastaya. Asino nga rod nga iti kasarita ta iti idadanom ta? Ikit, kas kada ulitag na tatang. Iso dati kasao tayo, iti idadanan tayo. Magagaran ako ni ti kaldawan ti kalay sata, Sina. Nakasaganan dagiti maparti adingwan. Excited mo't ni tatang. Iso ang nagsagana adagos. Kalpasan ti panang danon mikan ka. Lebron. Naragsak ka kadimat para iti mapaspasungadan akalay sata? Uwan naragsakak launay. Ngam sakbay ti kalay sata, mapanta pa iji syudad. Ha? Anyot, kuwenta nga iti syudad? Agpasyar ka pa iji syudad. Ijayak kami na adim makkel akadwak dagiti dadakkel ko. Isungay pasyar ka pa'y nga umuna ijay, sakbay ti panagkalay sata. Una, day talaga yan. Kahit kamot makadwa Sina. Iso sige nga rod. Mapangta iti syudad. Anyat ko niyo iti syudad na. Amuyo mo ta saan anasayat na agbiyahe-biyahe. Gapo iti sitwasyon ti panawon ita. Patgaklang tikid daw ni Sina, tatang. Magawid kayo mo't lang arog adagaw, Swan. Saan no kumaalip-lipasan ti raya-raya? Saan nabali, taasidagan ti panagkalay sayaw? Ni tatang, tila pampananutan na. Respect wak ni Sina. Dinto mapasamag tayo pampananutan niyo. Wild mo't launay day ta utek yo, tatang. Palpalagipan kalaang anak ko. Narigatan.
Nasaysayat mo't lang no saan pa'y anagbukirad ti boksit ni Sina no ikalay sa. Sina, anit ko ang dagitoy? Kunak man mo magpasyar talaang. Agpasyarta no madamdama. Apaman amalpas ti gagara ta ditoy. Agore ka. Mental hospital mo't dayta masungad ta. Wen, adala ang sarungkaran ta dita. Iyam-amu ka. Kalpasan na, agpasyartan. Ada ka di amom nga agtrab-trabaho dita? Basta, sumurot ka kanya. Maamwam to no makastriktan. Alang rod, sikat yung makaamo. Amang nagdamat yung amom nga staff iti dayta mental hospital. Apay dito ayan dagiti agbagtit pasyente ti imayanta. Kunak man no staff dito yung mental hospital ti gagarat ha. Ato yun ni Clara Carion. Agyaman na. Kumusta kayon, nanang? Nanang mo dayta pasyente dito mental hospital? Uwan, Lebron. Isutiin na. Anya, kunak man no, awanan tinam. Pakawanan nak no naglibakak ka. Diyak ngamin kaya't turn off ka kanya. No ibagak ti kinapudno. Ngam, saan nakabaalan ti konsensya? No diyak ibagat ti pudno ka. Ada pulida na nang agbala. Tanagbagtit matlaang ti lola na. Ken ada ulitag na matlaang anagbala, idi agangay. Anya? Oray ni nanang. Kalaatlatan anagbala. Iso nagsardang iti panangisuro na. Ket adda itan dito'y mental hospital. Inalilaw na, Sina. Kunak no si ti perfect woman para kanya. Agbalamot gayam ti inam. Adda pulim nga agbala. Per may panakaupay ko iti day di agundaway mangpianong. Kunak no ni Sinan ti pakabuklan ti arapap ko a babae. Kunak no ison ti perfect woman para kanyak. Ngem anyan tadamot gayam pulina nga agbala. Naupayak iti husto mangbianaw. Nagadaw rineject ko ababalasang ngagparparipirip. Ngem nakarkaro pa'y mat ngem kogangay tinasarakak. Yamak ko nga damat tumaod nga anak ko nga agbala no ituloy ko nga ikalaysa ni Sina. Kaya't kaunti agbabaway itinatulagan akalaysa may. Ngem asyanak matken ni Sina ta nasingpet mangbianong. Jak amo ti aramidak ta agdwa-dwa akon amang ikalaysa ken kuana gapo itinatakwata. Iwan-wan na kuma iti rumbeng aramidak mangbianong. To'y pagayam mo, Lebron iti probinsya ti Cagayan. Lebron Barok, may saa pagyamanam ti panangipudno dayta kaayan-ayat mo nga adagayam pulida akasta. Isu adimon makuna alino ko na ka iti dayta abanag. Isu nga adaken kan no patuluyem ti panaglantip dagiti puso yaw. Nyam no pay kasta ti panagbalin napili kat may saan napintas banag. Mabalin daytoy ti tulbak tapno makasapul ka iti dawan. Ngem ti saludsod, nakasagana ka kadain pagayam iti makungkuna kalaysa. Real talk daytoy wan, ti ayat kat sana makabayad kadagiti bills when no financial
pakarigatan. That's right. Kinapudno na dagiti managsirarak ket natakwatan da ati kwarta ket iso ti kangrunaan apakaigapuan ti matrimonyal nga apa ken mabaleng nga agtungpalpay dayta iti panagsina. Kisa na balanse panirigan iti kwarta ket igulo na ka iti spiritual ken emotional a pagdaksam. Ken mabaleng aragdwen na ti relasyon mo iti esposo wenno esposam. Ti adal na saan mon nga orayen aging gaamalpas ti kalaysa tapno talantanan ti panangimaton iti kwarta. Alright. Unaan ti nasantuan na kasuratan, iti Lucas Kapitulo 14, versikulo 28. No maysa kada kayo ti agpanggep mangbangon iti torre, saan ayang agtugaw nga umuna tapno panunutin na ti magastos nanto, no adda makaanay a kwartana a panglipas na. Alright. Ibatik dayta pagpampanunutam pagayam. Allah, kastamanen, aging gati sumarunong tayo panagdatanggay. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos ti agmina kada kayo, amen. Bye-bye! Thank you so much, kadrama. Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!